Manay Marlon on the go. Ayan po. Noy, First catch ni ang Noy. galing mo, Noy. Noy Marlon. Noy Marlon, ang galing mo. Tingin ka naman ng konti oh. Hehehe. Ayan po. Iyon, tumatalo na, pogi, kanyang pogi, lapis, oh. pogi. Manay Marlon on to go. Laro mo yan, Noy, ha? Laro mo yan. Ah. Nagbe-vertical po. Gymnastic pa yung ano, Gymnastic yung na yan. ano, yung Gymnastic na yan. Oh, konti na lang. Konti na lang, Noy. Oh. Ayan, yung Ayan. ating taga-gancho, yung MVP. Ayan Bagong po. Ayun oh. Manoy Marlon. Manoy. Hihi. Si Manoy ko na yun. Ah, sige, Noy. Konti na lang, Noy. Konti na lang. Sige, sige. Huwag mo na bitawan. Sige, Noy. Sige, Noy. Oh. Ah. Noy, anong masasabihin mo, Noy? Malaki Noy. Sarap. Mataba eh.